Huria na hinahalongan ni Tuhan Yesus Kristus, nunga saat hita tuminggu ujung tahun perhuriaon. Jala parningota dia kanang modding, mingguon pasunggul tuhita mementomori lapatanna ingot ari hamamatem. Molotadok hamatean, dang nalaho batubu biar di rohata, alai paingoton, na marujung do muse ngolutta, ikom masa do hamateani, salpu hita sian hasianganon. Asamar hita sunggul-sungguli, di paingot hita, asamar situtu mamaketik kina jopok, na pinasaha ni debata tu hita. Tu ulaon hasitongan, tu ulaon nama korhon, na denggan tu ngolutta, dohot tu humaliangta. Hupasahat hami matabe, selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna. Selamat hari Minggu manang dihamu, puji ma debata nama ngaramoti, jalana mangidihon huriana, boy sahat tu ujung tahun paruriaon. Martiki do ngolutta di hasianganon, jala hatop do lao salpu, alai di patakas tobik Minggu sadariodo tuhita, di ujungna sogot masa do panguhumon na parpudi, di tikina, dang adong na bunisian adopan ni debata, patardo sude, maralus basude akapabahenan ni jolma, alai dia kana porsea, ari parpudi, dang ari hatahuton, alai ari hamonangan. Ala di ari ido digohi debata, baga-baga haluaon tu akkana porsea de Yesus Kristus. Mau liatema di debata napamonang hita marhita-hite tuhata Yesus Kristus. Atong bongok mahita tu persaoran na badia, laho mamuji dohot pasangapot tuhata, roma hita marsoba tu jolona, tapuji matuhata maredda mahita siya buku de nomor 824, ayat sada saha tutolu. So
Mar hite-hite goreng debata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni tod di perbadia na Tuhan palangit dohot tanaon. Amen. Songo duhut do saluhut daging, jala songo bunga-bunga, ni duhut do saluhut hasangapon ni dolma, nunga manos duhuti, jala nunga marurus bunga-bungai, alay na hotdo hatani Tuhani ro di saleleng jilelenna. Saya berjumah ho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hangoluan. Haleluya. Yang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan niya kanamate dohot akkana mangulu. Hodo na punahami, manang mangulu manang mate pehami, nang pemerdalak kami dirura nilinggoman ni hamatean, dang habiari hami behamatean, ay hodo dongan nami, daktar tiop hamatean manang tanoma behami, ay hodo Tuhan nami, na kumokopami, jala hodo na punahami, rohami nuaing tuho mangido, sa tuho mato dinami doho daging nami, asa dihohami, manang namangulu manang namatepe, sa tiop matangan nami, urupi hami merhite pakokok mi, asa sahat hami tuhanguluan na sorasuda. Amen. Tapuji matuhata, marede mahita siya buku ede nomor 544, ayat sada 22. Tangiho kamu mapati ni debata di minggu tasadarion imana tersurat di 2 Tesalonik bidu 2 ayat 15 sa 10 pitu. Atong ale akadongan hok mahamu jongjong jala merstiopa mahamu tu akapoda na huajarhon hami tu hamu merhite sian hata nang surape apala tu hata Yesus Kristus dohot debata amatta nama kaholongi hita jala mangalehon apul-apul namia toktong dohot pakirimon na denggan sian asini rohanai. Iba nama mangapuli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon nang hata na denggan. Ido sahatna rak mangidogoma hita tu debata laho mangulahon na hobar tu patit nai. Ale Tuhan debata saya pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tapuji matuhata marede mahita. Harus
Satopoti ma dosata tuadopa ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolom martangyang tuho. Dada mangasahon hati koran nami na mangasahon asiniroham na godangido. Sai asi maroham midasadok bungsu nami. Sai sama dosa nami saluhutna. Nunga di pamonak ko hami merhiti Yesus Kristus nang manaluhon hamatiani gabe partohap hami di ngolu na manotong jala marsiho toktong di ulaon di Tuhani alai sipata do hami madabu tu padelean jupa masa hasusaan manang parukilon tuhami dang marsiho behami mangulahon lomoni roham alai lomoni rohanami nama huulahok kami. Asi maroham ale Tuhan, lehon marohana masihobot dihami, mangulahon lomo ni roham. Saya sungguli ma rohanami, asamuba roha dohot pangalahonami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisani dosata, humokop pita gabe dosa do ibana nasotumada dosa di bahed debata, asagabe hati goran ni debata hita marhita-hita ibana hasangapom mani debata na digijang. Amen. Tapuji matuhata mared demahita. Hatani debata turpuk epistel di hari Minggu sadarion imana tersurat di sepanya bidusada mamuka maisian ayat sada sa tupitu tajahama marsikak sorin. Omma hatani Jehovah narotu si sepanya anak ni si Kusi, ima anak ni si Gedalaria, ima anak ni si Amaria, ima anak ni si Hiskia, uju diakka ari ni si Josia, anak ni si Amon, raja sia Juda. Rasi ponoku masa luhut sian sisik ni tanon, nina Jehovah. Rasi ponoku majolma dohot pinahan, rasi ponoku ma pidong akan martonga-tonga langit, dohot deke akan di bagasar laut, akka jolma perjahat rap dohot sibahen gasip, ahu matongon maniopon akka jolmai sian sisik ni tanoon ninna Jehovah. Patolonku matangaku tu atas ni Juda, dohot di atas ni saluhut pangisini Jerusalem. Jala siaponoku sian ingana non pasini Baal, goar ni aka panguruding rap dohot aka malim. Roh dihalak akan namar soba tu parangan di langit, di atas ni akka tarup akan namar singgang, huhut marmangmang tu Jehovah, huhut marmangmang tu Malkom.
dohot akan namar balik sian Jahoba, akan naso mangulului Jahoba, jaladang marpakunan tu ibana. Hohom mahamu maradopon Tuhan Jehovah, ay jonot nama ari ni Jehovah, ay nunga di padiri Jehovah sada pelean si potongon, nunga di perbadiai halak na pinionai, ima sahatna, mertua doakan atu mangihon hatani debata, jala nau piapsa. Amin. Tapuji ma Tuhata, mare demahita. Tidak kom maha porseao tai, songon na hina tidak kon didongata saha porseaon disadok pertibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na tasadai, imana tulibuhon di si Maria, na gabagabea siato di perbadia, adorang suhabuan. Ido Tuhata, na tumau na bernit, di pangumuman di silatus, na mate tarpajan lo ibana di hao pinarsilang, na tua tubanua toru dung ditanong, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo na tua sudosani, di sima ibana pa mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu do na mate. Au porsea di perbadia, jala adok sada huria na badia, huria topan yaga Kristen akan badia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai mandok, mulak mangulu sogot daging halak mangmate, dohot dihanguluan na soras suda. Amin. Tabigema ede puji-pujian sian kor ina selasa.
tikting nasa mingguon. Tatangihon ma titik huria manang warta jemaat di minggu pa 20 toluhon dung Trinitatis tanggal 20 November 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, alai hudok matuhamu, ikon maralus dozol masugut diari humi, taringot tunasa hata nasugabiak, na hina tahun nai, ay marguru tuakka hatamido, ho pitoranna, manang uhumonna sugut. Tetapi aku berkata kepadamu, setiap kata sia-sia yang diucapkan orang harus dipertanggungjawabkannya pada hari penghakiman. Karena menurut ucapanmu, engkau akan dibenarkan, dan menurut ucapanmu pula, engkau akan dihukum. Tertulis dalam Matius pasal 12 ayat 36 sampai dengan 37. Nama ragam, na perjulu, tona sinode distrik, Denggado Merdalan Sinode Distrik, Nadi Patupa di tanggal 10 November 2025 nasalpu, sinodangan ni tema pengajaran iman di tengah keluarga. Tertulis dalam Ulangan pasal 6 ayat 4 sampai dengan 9. Di tongos uluan ni huriata do, tona Sinode Distrik tuhita na sahuria, selengkapna bui mata jaha dilebar parpudi ni tikting na adong di hitabe. Napaduahon ujuk tahun parhuriaon, di minggu sadarion, ima minggu ujuk tahun parhuriaon, di patupado acara perningotan di akana moding, manipat di bagasan satahun parhuriaon, mamuka sia tanggal 25 November 2024 saat ro di tanggal 23 November 2025 sadarion. Patoluhon, parhusoran ni padita, obar tu surat haputusan ni opui eborus HKBP, taringot tu parhusoran, manang mutasi ni padita fungsional nasahat tuhriata, jalanunga dihatai parhalado di sermon parhalado, na niuluhon ni padita resort na di hari Selasa tanggal 10 November 2025 nasalpu, songonoma pinasahat tuhita na sahuria. Tolu titik sada, inak padita Teti Hotmauli Borusi Hobing, sarjana teologia, master pendidikan, dimutasi tu HKBP Bandung Barat. Jala di hari Minggu tanggal 30 November 2025 di Patupa, Pangojok Konanun Nasida di Huriai. Tolu titik dua. Namanggatihon Nasida Marhobas di Huriata, ima amang pandita Prans Pamaungan Simanjuntak Sarjana Teologia, Narosian HKBP, Perumnas Batuonom Pematang Siantar. Tolu titik tolu. Di hari Minggu tanggal 21 Desember 2025 di Parmingguon masuk pukul sia 30 WIB patupaon ma acara pisah sambut. Ima paporhaton inak padita Teti Hotmauli Borusi Hobing STH MPDK Tuhuria Nai Baru. Dohot pangojak konon niamang padita Prans Pamaungan Simanjuntak STH Gabe padita fungsional di HKBP Resort Cijantung. Duksipul acara permingguan diuduti dohot acara pertamuan manang ramah tama. Maringana di aula ni dohotan ni parhalado, utusan dewan, utusan seksi, badan audit huria, utusan punguan kor, dohot utusan wek. Tolu titik obat. Obar tumutasi manak parhusorani di hari Minggu tanggal 14 Desember 2025, songotada ni hamoleteon ni rohata, di Pakobasion Nasida Nasailaon di Huriata, papungutupak dohita marhite kantong 2B. Sialani i kantong 2B natapatupa laho tuha perluan Natal mas sohot majolo. Tapasahat ma di bagasan las niroha. Napaopaton. Calon pendeta magang. Obartu hinaporlu ni Pakobasio di Huriata, mamuka minggu sadarion. Gabe calon pendeta magang ma
Amang Kevin Immanuel Sianturi, Sarjana Teologia, Ruas Nihuriata, Sian Wek Welu Kampung Asam. Napalimahon, penghargaan Tuhuria. Marhite Panitia Tahun Transformasi HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, dipatupado pemeringkatan pencapaian gereja dalam meningkatkan kehadiran jemaat dan capaian sentralisasi KBPSK HKBP, periode April sampai dengan Oktober 2025. Jala Huriata HKBP Cijantung menduduki peringkat kedua Growing Church Award. Marsangap Madebata Huhud Mauliate Bnasa Tuhita di Parstitutota di Tongani Huriei Patupahon Pamujion Tutuhata Debata. Napahonopon Ruas Parguru maka tidakon haporsiaon marsangga-sangga. Mamuka Minggu Sadarion Gabi Ruas Parguru maka tidakon haporsiaon marsangga-sangga ma Hana Jovanti, simbolon Narosian Gereja Merdeka Protestan Indonesia, Manang GMPI. Napapituhon, seksi remaja. Pada minggu hari ini, remaja yang beribadah pukul 15 WIB agar bersama-sama dengan orang tua. Ibadah dilaksanakan dalam bahasa Batak. Napawaluhon, Panitia Natal Umum. Di tanggal 24 tanggal 20 November 2025 dipatupado ulaon gotong royong di lingkungan gereja mulai pukul 10 WIB. Hinobasan ni Panitia Natal Umum ni Huriata, Rapretama Hita, Laho Madohotisa, Tarlumobi Ruas Nasian, Wek 20 kali Sari 5, Wek 22 kali Sarionom, Dohot Wek Diaspora Parserahan. Napasiahon, Tik-tik Marbagas, Sia Titik Sada. Tik-tik Paduahon, Naing Majalo Pasu-pasu Marbagas ma, Firdaus Jujung Managar Silain, Anak Niamang Ardin Sirus Silain Nahinan, Tubuh ni Inang Marsinta Borusitorus, Sian Huta Jala Damai nomor 57, Wek 10 Sia kali Sariopat, Huria HKBP Cijantung. Dohot Orwana, Lisbeth Luban Gaul, Boru Niamang Maripin Lumbang Gaul, Tubuh ni Inang Sasma Boru Situmorang, Sian Huta Kampung Lubang Buaya, RT 002 RW 05, Kelurahan Cijengkol, Setu, Bekasi. Huria HKBP Getsemane Resort Jatimulya, Bekasi, Pamasu-masuon di hari Sabtu, tanggal 20 November 2025 di HKBP Cijantung, masuk pukul 8.00 WIB. Sia titik 2, Tik-tik Perjulu, Naing Macalo Pasu-pasu Marbagas ma, Bisuk Abraham Sisukunon Gultom, Anak Niamang Paham Jakob Gultom, Tubuh ni Inang Dumaria Borusia Turi, Sian Huta Perum Bukit Cengkai 1, Blok B 37 Wek 11 Kelapa 2 Tima, Huria HKBP Cijantung. Dohot Orwana, Kristina Mariska Marianti Siregar, Boru Niamang Manihar Siregar Nahinan, Tubuh ni Inang Manur Santa Boru Hutagalung, Sian Huta Luban Hariara, Desa Siraja Hutagalung, Siatas Barita, Tapanuli Utara, Huria GKPI Jemaat Khusus Hutagalung, Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 6 Desember 2025 di HKBP Cijantung, masuk pukul 08.00 WIB. Pasapuluhon Ruas Namoding, Nunga Jumolo Maruju Ngolu Sian Tonga-tongata, Amang Wesley Pasaribu, umur 73 tahun, Sinodu ni Inang Horimian A. Borusi Hobing, na di hari Jumat tanggal 21 November 2025. Alamat Jalan Gongseng Raya, Gang Haji Noin, RT 004 RW 01, nomor 3, Kelurahan Baru, Cijantung. Laos di Patupado, permingguan di Rumah Duka Uki, masuk pukul 00 sia WIB. Saya di Pargugui Tuhatama, keluarga Nabar Habut Nirohai, Huhut, Tumibu, Tarapul. 10 sada sumbangan tempat tidur pasien Manang Hospital Bed. Di Jalo Huriata do sada unit tempat tidur pasien elektrik Sian keluarga Niamang Martin TU Simamora,
inang borusitorus sian uek 10 kali sarisada. Mau lihat ma di pasahat huria di selehon-lehon naung di pasahat nasida martabataba ma pasu-pasu sian tuhata debata. Songoni ma titing namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa minggon akatikting nasing bui mata jah di lebarat titing. Nadong di hitabe saya di pasu-pasu debata ma hita sude di panggul minguton ni goluta. Tabegema kor ede puji-pujian sian nafiri, laos diruti manon sian lansia.
Hurian itu hata, nuaing sahat mahita, tu parningotan ni akanong modding, siatong-atongani huriata, di nasatau par hurianon. Imasian tanggal 25 November 2024, saro di Ari Sadarion, Minggu tanggal 23 November 2025. Alani marede mahita. Didok hatani debata na sinurani Apostol Paulus di surat na Tuhuria Tesalonika. Naing matakas botomu aliak kadongan taringot tu akana moding. Asa onang marsak kamu songon akana leban naso marpakirimon. Ay molo porosea hita naong mati Jesus dot hehe. Sadok togi honon debata do rap doh Jesus nang akana moding marhite-hite ibana. Porsea situtu dohami, Hehe domuse akana porsea sian hamatean. Jalarap dohami soget dohot Yesus Kristus diharorona padualioni. Satokin do parsirangani, adong do tikina muse pajupang tusude natahaloni. Jalamanotong do pasaorani, dung hehe sian hamateani. Tatangi homa nata surat di konfesi Huria Kristen Batak Protestan taringot tu parningotan ni namoding. Taha porsiai jala taha tidakodo. Apedo tu jolma mate sahali dungi uhumi. Nama radian nama ibana sian ulaunna. Jala Tuhan Yesus Kristus Tuhan ni nama ngolu dohot namate. Asa ia tabahen pe parningotan di akana moding na marningon ajal tasadiri do hita disi. Dohot pahoton pakirimota di hadodomu ni akana porsia tu debata. Dohot pahoton rohata doi di ngolu paru kilonon. Marhiti podaon taalo jala tatulak do poda hasi pelebeguan nama dok. Adong do pardomuan ni todi ni naung mate dohot jolma na mangolu. Nuaeng jahono tama gowar-gowar ni namoding di huriata sataon par hurianon sian tanggal 25 November 2024 saat rodi tanggal 23 November 2025. Naparjolo hasudungan batubara sahalak naposo bawa marumur ono 10 tahun moding tanggal 30 November 2024 yang akon ni keluarga pe batubara nahinan inang be borsi hobing nahinan sian week 2 paduahon amang toga Franciscus Hutagaol sahalak ama marumur 30 tahun moding tanggal 1 Desember 2024 sinoduk ni inang MDP boru silalahi sian week diaspora napatoluhon amang Rudianto Aritonang
sahalak ama marumur 56 tahun, modding di arisada Desember 2024. Sinoduk ni inang es boru siahaan sian wek 12. Paupaton amang Purba Tagor Pardosi, sahalak ama marumur 80 tahun, marujungolu di tanggal 2 Desember 2024. Sinoduk ni inang te boru saragi sian wek 22. Palimahon amang Edward Napitupulu, sahalak ama marumur 66 tahun, marujungolu di hari 3 Desember 2024. Sinoduk ni inang es boru sibarani sian wek 2. Onom inang Rentina boru sinurat, sahalak ina marumur 84 tahun, marujungolu di hari 10 Desember 2024. Pardihu tani amang isi tanggang nahinan sian wek 20. Papituhon amang Edi Setiadi Sihombing, sahalak ama marumur 53 tahun, marujungolu di hari 14 Desember 2024. Sinoduk ni inang LM boru hutasoit sian wek 14. Walu amang Johan Arkaban Batubara, sahalak ama marumur 57 tahun, marujungolu di hari 17 Desember 2024. Sinoduk ni inang DI boru pardede sian wek diaspora. Pasiahon amang Gindo Panjaitan, sahalak ama marumur 65 tahun, marujungolu di hari sia Januari 2025. Sinoduk ni inang boru manurung sian wek 12. 10 inang Erika boru nadeak, sahalak ina marumur 87 tahun, marujungolu di hari 10 Januari 2025. Pardihu tani amang El Naibaho nahinan sian wek diaspora. 10 sada amang Tibang Simanjuntak, sahalak ama marumur 70 tahun, marujungolu di hari 24 Januari 2025. Sinoduk ni inang es boru siagian sian wek 8. 12 amang Magdin Simarmata, sahalak ama marumur 75 tahun, marujungolu di hari sada Februari 2025. Sinoduk ni inang boru Malau nahinan sian wek 6. 10 inang Flora boru sirait, sahalak ina marumur 62 tahun, marujungolu di hari 6 Februari 2025. Pardihu tani amang Kamar Paung nahinan sian wek 8. 14 Sunggul Samuel Samosir, sahalak Naposo Bawa, marumur 33 tahun, marujungolu di hari 10 Februari 2025. Anak ni keluarga ni amang M Samosir, inang boru Pasaribu sian wek 4. 15 inang Elisa Febriana boru sianipar, sahalak ina marumur 37 tahun, marujungolu di hari 10 Februari 2025. Pardihu tani amang UPMF Silaban sian wek 10. 16 amang Monang Siaturi, sahalak ama
marumur 70 tahun. Marujungulu di hari 27 Februari 2025. Sinoduk ni inang MM Boru Manurung sian wek walu. 17 inang Adertina Boru Sihite. Salak ina marumur 60 tahun. Marujungulu di hari sada Maret 2025. Pardihuta ni amang MP Lumban Tobing sian wek 20 sada. Sapulalu amang Jefferson Simanjuntak sahalak ama marumur 46 tahun. Marujungulu di hari 5 Maret 2025. Sinoduk ni inang RU Borisitompul sian wek 16. Sapulusia inang Doriomas Raya Rita Borisitorus salak ina marumur 60 tahun. Marujungulu di hari 10 sada Maret 2025. Pardihutani amang situa CSP Panjaitan sian wek pitu. 20 amang Leodianus Manihuruk sahalak ama marumur 74 tahun. Marujungulu di hari 17 Maret 2025. Sinoduk ni inang Boru Siregar, inang Boru Silalahi. Sinoduk ni inang Boru Siregar nahinan, inang Boru Silalahi sian wek walu. 20 sada amang Bisner Manalu sahalak ama marumur 72 tahun. Marujungulu di hari 22 Maret 2025. Sinoduk ni inang Boru Manulang nahinan sian wek 10. 22 amang Marihot Pardede sahalak ama marumur 63 tahun. Marujungulu di hari 23 Mei 2025. Sinoduk ni inang T Boru Gultom sian wek 12. 20 amang Parlindungan Simanjuntak sahalak ama marumur 64 tahun. Marujungulu di hari 3 Juni 2025. Sinoduk ni inang Boru Barasa sian wek 10 sada. 24 amang Marlon Hutapea sahalak ama marumur 65 tahun. Marujungulu di hari 10 Juni 2025. Sinoduk ni inang MRU Boru Napitupulu sian wek 10 tolu. 25 inang Esther Gladys Boru Siringo-ringo sahalak ina marumur 37 tahun. Marujungulu di hari 10 sada Juli 2025. Pardihutani amang HBM Sihombing sian wek 10 alu. 26 amang Suryo Winarso sahalak ama marumur 60 tahun. Marujungulu di hari 16 Juli 2025. Sinoduk ni inang Boru Siaturi sian wek 15. 27 amang Jamser Tanjung sahalak ama marumur 50 tahun. Marujungulu tanggal 30 Juli 2025. Sinoduk ni inang situa Boru Aritonang sian wek 10 sia. 20 alu inang Sonang Boru Siagian sahalak ina marumur 76 tahun. Marujungulu di hari 2 Agustus 2025. Pardihutani amang Butar-butar nahinan. 20 sia inang Resmawati Boru Sihombing sahalak ina marumur 40 alu tahun. Marujungulu di hari 3 Agustus 2025. Pardihutani amang Tambunan sian wek 10 pitu. 30 inang Hermin Dwi Boru Lumantobing sahalak ina marumur 63 tahun. Marujungulu di hari 5 Agustus 2025. Pardihutani amang Simamora nahinan sian wek 10. 30 sada amang Julianus Boy Pardomuan Sianturi sahalak ama marumur 46 tahun.
marujungolu tanggal 10 Agustus 2025. Sinoduk ni inang boru siagian sian week 15. 32. Inang Rosmaini boru parapat. Sahalak ina marumur 60 tahun. Marujungolu di hari 10 Agustus 2025. Pardihuta ni amang JJ Sibarani sian week 10 tolu. 33. Amang Philip Hutapea. Sahalak ama marumur 67 tahun. Moding di hari 21 Agustus 2025. Sinoduk ni inang Enbor Sitorus nahinan sian week 14. 34. Inang Ida Borhutagaol. Sahalak ina marumur 60 tahun. Marujungolu di hari 30 Agustus 2025. Pardihuta ni amang O Manik sian week 10 sia. 35. Amang Abner Kennedy Siregar. Sahalak ama umur 64 tahun. Marujungolu di hari sia September 2025. Sinoduk ni inang Enbor Situmorang sian week 14. 36. Amang Situa Charles Balduer Silaban. Sahalak ama marumur 72 tahun. Marujungolu di hari 16 September 2025. Sinoduk ni inang Boru Tahubolon sian week 22. 37. Amang Denny Poltak Pasaribu. Sahalak ama marumur 67 tahun. Marujungolu di hari 22 September 2025. Sinoduk ni inang Boru Pakpahan sian week sada. 38. Inang Minar Boru Sihombing. Sahalak ina marumur 70 tahun. Marujungolu di hari 10 Oktober 2025. Pardihuta ni amang Esuta Soit nahinan sian week tolu. 30 sia. Amang Jairing Tua Hatigoran Silalahi. Sahalak ama marumur 82 tahun. Marujungolu di 20 Oktober 2025. Sinoduk ni inang D Boru Pakpahan sian week 10 sia. Bayan Silaen. Sahalak ama marumur 70 tahun. Marujungolu di hari 4 November 2025. Sinoduk ni inang Pebor Sibarani nahinan sian week onom. 42. Dian P Hamonangan Tambun. Sahalak Naposo Bawa. Marumur 30 tahun. Marujungolu di hari 4 November 2025. Anak ni amang M Tambun inang Boru Sianipar sian week 4. 40. Amang Wesley Hiras Pasaribu. Sahalak ama Sudi 43 halang. Nuaeng hotang mahita saluhutna rim mahita jongjong. Atong marede mahita sian bukede nomor 347 ayat sada dohot tolu.
Yang Mahita. Ali Tuhan debata amanami nama bangsa di Banua Gijang. Gok puji-pujian hasangapon hamuliaon madiho. Mauliate marohanami diho ali Jehovah Tuhan nami. Napa tari parho kami salu nasaharo di obason. Nang pardalani huriam tolhas sahat rodi ujung tahun parhuriaon sadarion. Tung alani basam di saluhut na Tuhan. Bayan nasahat huriam nang hami saluhut na tu partikian obason. Tongon di parasoran minggu nami sadarion. Di paloso huriam patu pahon minggu ujuk tau parhuriaon. Jala di bagasan na di patu pahuriam parningotan dia kadongan nami. Naung jumolo modding manadikon hasyanganon mulak tuho ali Jehovah. Ali Tuhan debata na mangulu rodi saliling nililing na. Di dahu ingot kami sadarion parningotan na moddingi. Laus paingotan hama mate nami doi ali Jehovah. Ay dihodo anak kicu ni Banua Gijang. Alani say ukap may dihami. Asa parsidohot kami dihanguluan na saliling-liling na. Ali Jehovah Tuhan nami diobason huingot kami. Dongan nami keluarga nong tinadikon ya karuas ni huriam 40 keluarga. Molotung habor rohana sida marningot parsirangan sian akan nahina holongan ni rohana sidai. Homa na manukoli na marguguyhon na sida. Molotung marsak na sida dang madabu tu bagasa paddileyon. Ali manoktong di bagasa pakirimon na mangulu. Atong hupagong gepok kami ma 40 keluarga. Na tinadikon ya kanahina holongan na rohana sida di bagasan na satao parhuriaonon. Ali Jehovah Tuhan nami, martang yang mahaminang dingulu nami, nabi na sabasohon mon dope Tuhami. Asa bican sa di hari dope Tuhan. Tau hami memakai akapartikian dingulu nabi na sabasohon mon. Asa gabe hasanga podiho. Jala gabe dalan dihami parhitian dihami. Lahom majalo hanguluan sogot. Naung pinaredim dia akan namarsi hohot diho. Ai sahat ne mahami saluhutna. Nang tu partikian parujungani. Asa tung jupang muhami. Soha surahan di ujung ni pardalanan ningulu nami. Ai los pasu-pasu manang huriam. Lau patu pahon aka ulaun na. Manogu-nogu sadok ruas ni huriam nong pinasahat mutu nasida. Asa marhitite pakubasyon ni huriam. Toktong hot hehe jala dungo haporosyaw ni sadorus ni huriam. Manomu-nomu harom laho patu pahon panguhumon na parpudi. Atong sahat dihoma huriam. Asa tau jala ture laho patu pahon aka ulaw parsurom muli tonga-tonga di portibion. Ali Tuhan debata amanami. Nangulu nami marsada-sada pe. Tuhoma hu pagong gopok kami. Sahat dihoma hami saluhutna. Tau hasanga po dihoma nangulu nami. Atau pasu-pasu manang parasoran nami. Ulaon nami. Parningotan nami sedarion. Laholam paratahon nguluni haporosyaw nami. Umatangi yang elek-elek pangiduan nami. Soba nami tuho tangi homa Tuhan. Allah ni Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hudul Mahita. Atong nungasun tapatupa ulam parningotan niya kanamoding. Nuaing marede Mahita. Laos tapat sahat ma peliata. Pelian sadaa dohot sadabi.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita kamanginang, di minggu pa 27 hodung Trinitatison, los gabi minggu ujung tau parhuriaon di tengah-tengah di perdalan di pakobasan ni huriata, Jala songon nong di hanguluhon ni huriata di minggui los di patupa ulaon parningotan diaka nang moding di bagasan nasatau parhuriaoni ido mingguta sadarion alani tonga-tonga ni tod dini minggui di bohali mahita mariti hiti hatan di bata na dienet sian buku pangukapon bidu 20 ayat 10 sada, sahrodi ayat 15. Hitana di gereja, dok dia kainganata di bagasta, na rap mar minggu hitan waeng, tangi hokamuma hujahahon hatani di bataon. Dungi hui dama sada habangsa, nabalga, nabotar, dok nahudul di atasna. Nama porus do tano do langit maradopon bohina. Nasadong be jupang inganan nasida. Dungi hui dama akan nang matei, akan met nang akan abalga jong di jolo ni habang sai. Jadi diukap ma akabuku. Dungi diukap ma sada buku na asing. Ima buku hanguluan. Gabe diuhumi ma akan matei marguru tu natar surat di bagasan akabukui. Hobartu na niulana sidabe. Dungi dilehon lautima akan amate na di sini. Dilehon nang hamatian doh banuaturima akan amate na tiniopna. Gabe dihumi maganup marguru tu na niulana be. Dungi didabu ma hamatian doh banuatoru tu bagasan laut api. Ima hamatian na paduahon. Laut api doi. Manang ise na sejupang tersurat di buku hanguluani ima didabu tu bagasan laut api. Ido saat ni hatani di bata di mingguta sadarion. Akamanginang ganup sahat tita tu minggu ujung tau parhuriaon adong kesada slogan na sohya lupa dipartikan na parpudion saya digorahot tu hita. Ima padohan memento mori. Dan apalah istilah teologis na munculon siang tokoh amani huria alai istilah na mentradisi di ngolu ni halak Kristen parjului jalan mangulu sasitong nang di tonga-tonga ni ngolu ni parporangan ni halak Rom. Istilah memento morion. Alai gabe di tradisi hormon di tengah-tengah ningulu ni parhuriaon di tengah-tengah ningulu ni akan aporsia. Sudah itu hitam aboto lapatan na teh. Memento mori harus lapatan na. Ingat mak, mau lihat kata-katanya langsung ingatlah kematian. Alai marhiti-hiti hatai gabe di dok mak. Ingat ma, ikom mati doho. Ingat ma, ingatlah bahwa kamu akan mati. Alani masih topap dengan Nabi maju hita di labung tahun. Doko kamu matu dengan munai, memento mori nahamu maju. Maro, songon nangiri do pelaki lamu na mandoko ni. Salinai takas doko kamu, memento mori nahamu matu dengan munai. Baru nang marta, lu udah madok tu dongamu, ngai dok kenang ya. Iya. Alana, saya lu memang kita, ay buasa saya taringotan non. Ala ini ni horon nan wang, memento mori ingot ari hama matem. Laos ido lam di parata mingguta sadariot hita, so tu ngadong nama coba, pina lupa mak. Ngatai dehon nakin dia deta di kinamar peliani hita. Nang pe pina dau ninnate. Dopak hamatiani.
lam jonok do hapengani lakaki tu pina siding-siding adang boy ikos sahat dotong tu si alani mau tung ikos sahat do saling menguatkan, ayo ingat hari kematianmu. Jadi nggak masih payah ngotak kita nak sudi memento mori nita ya anggo tu akal lebung tara tabudo hita madokon ate ale dong ku hubereng digijang mar saping-saping amatai do inatai tolak do mandokon amatai tinangin noeng memento mori ya. Manang inang itu amangi memento mori, apalagi tor di bereng nak kitoro namo dingi, beh gumudang ama moding daripada ina ternyata. 27 ama 10 tolu lam tabba mabilangan inahanna ternyata masong ni kan. Lagawi mabiri mana madokot tu amata memento mori ya. Suatu gabi tahun non di mana ini kan. Isi nama boto dah ngadong nama boto mana sadia. Ala dipaingoto tu hita ingot ari hama mate. Ini. Alen apa dua hondung di dok tu hita ingot ari hama mate memento mori. Dakola kari hama mate ta singotot ta. Angko holan hama mate ani singotot ta bah. Toi mak rosa diri mai. Ala itu dia do hodung mate ho. Pasti mate do hita. Ala itu dia do hita dung mate. Pasti. Isen yang masuk ke surga. Atong radema mati. Baik doa. Hamatian, parhitian. Kematian itu menjadi jalan. Alani tadi deho nakin detai nomor 520 lalui. Alai tahu ji maju manget deho. Camolo di sini dokon tu dia ho. Gati mahonai gabi au. Tu dia au dung mate au alusima jepek dikim ujung naro tu dia au dung mate au dung mate au dung mate au sai pikir ma tu dia ulang saya dongan ni pikiran tu dia nona ngon tu dia nona palitia sirato dung mate alai masih paingot diri nabi mahita tu dia doa dung mate ya Tuhan luas saling liling na do manang tu laut api na saling liling na ido na pinaingot ni hata di bata nang di minggu ta sadarion. Jadi taingot ma tu dia au dung mate au di minggu ujung tahun sadarion mula ki di pasunggul hotu hita dina masa ari parujungan sogot masa do disi nang panguhuman alani do rikot dihita menggumuli kemana saya sesudah mati. Karena kelak akhirnya ada hal yang pasti dilakukan oleh Allah. Ketika hari Tuhan itu sudah datang, dia akan melakukan penghakiman terakhir, panguhuman perpudi. Dan salpu boti pertibion, roh hamatiani dungi salpu butima akan asalpui. Aliadonggo dipatu pa panguhuman na parpudi ido na ni ida ni si Yohanes di pangukapon. Masa sesudah 1000 tahun itu berlalu maka ada hari penghakiman yang akan dilakukan Allah. Jala ido na pinasunggulhon na pinabuani mingguta do hatani di batasa dari dihita. Si tong do adong ari paruhumani. Itu tidak menjadi hanya sebuah perkataan. Tapi itu pasti akan terjadi. Ninna si Yohanes di pangukapon nai. Alanido di gobarhon gobaran ni habangsa na balgai na botari do na hudul di atas nai. Ima martudu-tuduhon songonima sogot hama masa ni ari panguhuman ni di bata. Gobaran na balga do na botari martudu-tuduhon huaso do hapolinon ni panguhuman sogot. Jadi kepada Yohanes sudah diperlihatkan
bagaimana sesungguhnya kelak peristiwa penghakiman itu akan terjadi. Maka di sana ada singgasana dan ada yang berduduk di atasnya, yang besar dan yang bertahta putih. Manggebarhon hagugodo huasona naso hadodoan do hapolinon kemurnian ni panghuman nei. Molo di bangsa tahun ada nggo piga tingkat tahe paruhuman tahe. Tulu ate. Na pinutusan di pengadilan negeri boido. Batal honon ni pengadilan. Putusan di pengadilan tinggi boido batal honon ni Mahkamah Agung. Jala boido memang paruhuman di Portibion saunari tikos marsugut gabe salah. Aing aya masa songonini na disuraton sada panurat di negeri Cina. Jadong manina di sini sahalak bawa yang kemudian divonis dan dihukum mati dan benar-benar dihukum mati, dihukum gantung dengan tuduhan menggugui sada perempuan jala mabuak hosana, memperkosa seorang perempuan dan membunuhnya. Maka putusan pengadilan ketika itu dia harus dihukum mati dan dia benar-benar dihukum mati. Alai di Papua panurati dung 10 tahun. Arong masahara bawa musai medokon. Peristiwa 10 tahun nasalpu audo pelakuna. Jala 10 halak parapuan na hubunu. Jala sada siya na 10 imana dituduh hotu bahwa na 10 tahun nasalpu dihukum mati dan dia sudah dibunuh. Alani tarsonggok ma panguhumna, tarsonggok ma pamaretana, didapotem ma keluarga nina taruhumon, mangido maaf ma, jala dilihom ma, ya songon dana simpati, mangido maaf ni pamareta tu na keluargai, alai manangah pinapita tu panasidai, dakya bui paulakon, hosani, bawa na terbunyi. Ano yang kidohonon na disip, ima ko baran ni paruhuman di Portibion, alai anggo panguhuman sogot, takas di Papua pangukaponon, dia benar-benar adil, dia benar-benar murni, tidak ada di sana akan terjadi sebuah kesalahan. Jangan dong musibah sonon, salah HP, dang tu siha di mana, tu sadok nih. Karena dia adalah pengadil yang benar, pengadil yang murni, pengadil yang di dalam kekuasaannya. Alani ternyata di bagasan ngulu tahun boy do masa kesalahan-kesalahan penghukuman, tetapi Allah yang akan menghakimi itu tidak akan pernah melakukan kesalahan mengadili kita. Anggo paruhuman di bata polin dang mungkin salah. Imana perjolo jalna paduahon di pasunggulhon hatane di bata tuhita di mingguon dang adong na so madelani paruhumani. Dang adong naso mangadopi paruhuman ni di bata. Saluhut do dihumi. Na met-met nang nabal. Anggoy mana dang pola. Puasa ringgas di mana tiki di hakim si jantung. Pasti akan menjalani penghukuman. Jala dihumi dari mana habartu akan natar surat di buku ini. Alani itu mulut aja pangukapon saplo pak 10 toli martua makana mati di bangsa Tuhani jala mangiu tunasida akan niula nasida. Jala dihumi dohita habartu akan natar surat di buku sian ngoluta natongon tahanguluhon di bagasan ngoluta di Portibion. Saluhut nado diuhumi debata. Tidak ada yang tertinggal. Alani di Papua naki di pangukapon nei di sahat Banuaturido akan amati na dinasida, di pasahat akan amati na tinaido, hamati anitu ibana, asa diuhum manasida, marguru tu na niula nabi. Anong go tilo gini Apostol Paulus madokos songonon, bekerja dari akhir. Jadi Paulus membayangkan hari akhir kelak, itulah yang menuntun hidup orang percaya bertindak hari ini. Alanido hita pe dipaingot manuaeng. Ahan yang masa sogot ari paruhumani. Molo takas do taingot
takas tahanguluhon ido manogunugu hita mangulu diobas saunari. Asa dinama sa paruhumani berengon nama nguluta saunari hobar tu lomoni rohani dewata. Alani unang lupa hita sogot di parujungani adonggo paruhuman taringot tu ngolu natongon tadalani diobason. Jadang adong nanggusada na so mangadopi paruhumani. Jala takas didokon pangukaponon tu hita tong manang ise na tersurat di buku hanguluan. Dang tagamon bongot tu hanguluan saling-lingna. Nasa naso tersurat di buku hanguluan dabuon na dui tu bagasan laut api. Itu jelas diberitahukan sekarang. Mau lihat mata dok di partiket tosonari nunga di Papua debata taringot tu nanaik si pamasaon nasogot. Sudah ada kisi-kisinya. Apa yang akan terjadi kelak, apa yang dilakukan kelak, sehingga kita tahu sekarang apa yang harus kita lakukan dalam kehidupan kita. Nasa tersurat di bagasan buku hanguluan dabon namai tu bagasan laut api jala ima hamatian si saling dilingnai. Nuaing marhite-hite di paingot tu hita, di pasunggulo tu hita, bohado hita mabain nguluton, asa gabe ngolu nasogot di ari paruhumani tung jupang ni debatama hita tersurat di bagasan buku hanguluani. Di pasunggulo tu hita, tutu di hum debatado sogot alani bohama hita mamake nguluta sonari asa tersurat hita di buku hanguluani. Ini kon gabe jamot mahita takas itu di Papua tu hita. Tuhan memberikan kepada kita kehendak bebas. Saya sitong na iso do mano tuho kita sogo masuk tu Banua Gijang manang nadang, masuk tu bagasan hanguluan saling-liling na manang nadang, bukan Allah yang menentukan, tapi kita yang menggunakan hidup kita sekarang, yang menentukan kelak kita berada di sorga kehidupan kekal atau di dalam api kematian yang kekal itu. Ini gabi tabo toma mamake kehendak bebas na nilehon diribata di partikian para sini rohanon mangulahon sadok nguluta asa marhite ngulutan waeng bui tapastihon sogot di ari paruhumani di dia hita bahenon ni dibata. Dang bui haduan gabi adong tawar menawar karena dia menurut apa yang tertulis dari kehidupan kita sekarang lah akan ditentukan, diadili oleh Tuhan dan dimasukkan kemana kita seharusnya masuk. Alani mula anosian gereja nak manginang dua hal naik terus si hanggul honota parjolo ingot ari hawamaten. Padua hon terus ingot tu dia au dung mati. Tentu molo taede honi tahangulu honi dua hal yang akan terus terbayang dalam pikiran kita. Sorga yang menyenangkan atau neraka yang menyiksa dan kekal selama-lamanya. Mula saya tahu kalau tu dia au dung mate au tu surga do. Atong dikineng merbedaya dong bah neng tu surga do bah. Pas neng mermusuh au tertaingot tu dia hodung mate au tu surga do bah. Adong nasogoro hata tu dong hata. Dang bah ikut sesau kudu sana basa ala neng tu surga. Nah ulo dodang ngingot hita tu dia hita dung mate hita gabe sai ulo mak dihasogon ni rohata terus tahasogohon dihamusota terus tahamusuhon dijut ni rohata terus tahajuton ya hamurukota terus tamurukon ale molo terrata terus dihita madokon tu dia ho dung mate ho dung ita ulusi masongon ya lusi ni lansia nakin tu surgo donna sude akabakko pangalaho parange na boy mangabati hita tu surgoi pasohotot tama dingulutan wae par muruk-murukon, par bada-badaon, par gutu-gutuon, par salisian, itu semua akan menghalangi kita masuk surga. Seketika kita mengatakan masuk surga, maka kita semua akan basmi habis itu. Dang mulu biau muruk-muruk, dang mulu biau mar gutu-gutu, dang mulu biau mar musuh-musuh, dang mulu biau mar bada-bada, da memang nguluku, ala naeng tu surga. Hani tadi homa salinari, pedang pala gajang jamitaku anggo sadarion. Ya.
Taedehon masalinari nomor 520 lui, jalasian nasarohata ma taedehon, uhut ma tadok tu dia au, dung mati au. Sudah hita mengendehon, tu dia au. Alusima, alusima, jepetike ujung naro, tu dia dung mate dung mate dung mate Ngarapita madok, nuaing hupasukut tematu hita parata ho kita. Alusi hamu masyan nasaro hamuna. Atong turia do hita dung mate hita. Wah, songoni dua lus ni nama neng tu surgo. Tu surgo ini to. Turia do hita molo dung mate hita kamanginang. Atong sai rap masih paida maita. Sogo di surgoi hita narong nuaing dot akadongata nang parjului. Haduan di hari paruhumani rap sai masih paida mahita. Dung sahat kita tu hasonangani, tu hasonangani, tu hasonangani. Amen martangi yang mahita. Muliati madihu alijahu Tuhan nami, napatol hasong ulu nami di minggu sedarion, minggu ujung tau parhuriaon, laos parningota dia kadongan nami naung marujung ngolui. Laos para taho kami du itu Tuhan. Na kami pesaluna iko sahat do Tuhan matiani. Jalan nunga di pasuku koko Tuhami Tuhan. Tu dia maau dung mati au. Di bagasan hapor syaon situ Tuhami mangadok mangalusi. Tu surgo hasonganangani mahami Tuhan. Alani molo ido pos ni rohanami. Pargugui hami. Patau hami. Mamake tiki parasian nanilehon monde betu hami. Asa sadok gulmit ningulu nami, pabahenan nami di hata nang pangulaon nami. Saya tahu mai mabuak kami Tuhan nguluan saliling-liling nai. Tanggali hami Tuhan, siana kabakko, parangi, pangalaho, nabui padauho kami sian surgo hasonangani. Rupi hami, mananggali sadok bakko itu Tuhan. Asatung tarsurat kami di buku hanguluani. Jala sahat madi hami tupal. Dia kanong pinaradim, dia kana porosia diho. Tung pos marohanami. Marhite minggu sadari nunga di pasunggul hokoi di hami. Dinamar yang muli hami ano siya tonga-tonga ni bagas joroon. Hu peop hami. Hu hangulu hok kami. Hu ulah hok kami may. Di bagasa sadok ni gulmit ni ngulu nami. Di tonga ni keluarga. Di tonga-tonga niya kaulaw nami si ganupari. Nang di tonga-tonga ni parsauran nami sama hami. Dongan sa parsauran sa huria. Di tonga-tonga ni huriam di hakai beci jantungon. Atong sahat di homa hami sa luhut na Tuhan. Padao masya kami akamara abat-abat talu mabiya kajut ni roha. Naboy mangela hami madabu tua kahadusaon. Hutangyo kami kadongan nami keluarga. Naong dialapo akan nahinaholongan ni rohana sida sian ganup bagasna. Ama ina nang akayanakon pe Tuhan. Pargugui nasida. Unang paluas madile nasida. Alai molotung mas di ngunu nasida do keluarga. Pasunggul hodok paratahon pakirimon nama ngului me Tuhan. Pos maroha nasida. Nang sahat doa kena hina holongan rohana sida itu ho. Napuna nasida nahina porosyana taga di nguluna. Tong nang hami pe Tuhan. Tong padungo hami. Asa tong rata di hami, naikon sahat hami, tu partikian parujungan ni. Ali Jehovah Tuhan nami, lanilas pasu-pasu manang huriam, mangulahon ulau parsuromu, asa tahu hasangapo dihoa ka ulau pakobasyonna, jala sogot di parujungan ni,
tung dapot ni kapakubasion ni huriaima hasonangan ala ni parsitutonna mangulahon parsurom di tengah-tengah ni portibion. Tung melihat ma diho Tuhan umatangiang ilik nami dina sahat kami tujung tau parhuriaonon saya tangihon mah jala saya pasahat kami tu tahun parhuriaon nai baru di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho. Amin. Marede mahita ditikina marede los tapasa mapeliata dohot panupakyota tu ulaon Natal ni huriata.
Srim Mahita Jog-Jog. Sai paju panjorita bisi Sogoti Sogoi Sai paju panjorita bisi. Tatangya koma peliata martangiang mahita Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo harroan saluhur silehon nadingkan dohot nasa uli basa nama uliutus. Hu pasahat hami masyanan nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap nausus di jolom. Pasu-pasu mai jarramoti. Asahu parhasya kami pilihan non. Pati buluh narajaon mitong-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata nasian nahinan jalan mangulu rodi salileng nilelengna. Wingot tami sadarion akan amate siak kami nang pajolohon tu labungmu. Dihodo anak kicu ni Banua Gijang. Jala diuka podoi diakan nama ngasahon Tuhan Yesus Kristus. Naruka rohanami sadarion marningot ajal nami. Dohot hahehion ni daging dia risogot. Mauliate marohanami Tuho. Ala di tubuh kodo hami tu pakirimo na mangulu. Gaya partohap hami di hanguluan nasora sudah. Dada nama dele hami di hari parningotan non. Alai nama lungud do hami di sabulo ni todinami. Dunga torop dongan nami naung nialapmu. Tau si paingot do ujung nilakana sida di hami. Baik pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung ni laka nabi be. Saya sungguli marohanami mabahen tiruan nadenggan diaka pinopar nami. Saya apu lima namar sakroha dohon akan namatian. Asa unang mengadungi jalamat dele nasida. Saya taiti marohana sida mamereng dopak Gijang. Saya lehon todim tuna hami. Asa takas di hati dako tu hami. Nang dohot dohami anakmu. Jalapanean di arta na di Banua Gijang. Saya padao maganggu ni rohasya kami. Asahot hapor siya nai maniop Tuhan Yesus si pangului. Adorang hubulus sami rura linggoman ni hamatiani. Molohomur mata nami be. Ukap mamata ni rohanami. Asa takas ni ida dalan tuhasonangani. Molo halang dila nami. Sobinoto be makuling. Pargugoy mahami marhiti-hiti dimi, asa terjohok kami, aliyamang, sahat tutanganmu ma todiku. Saya patiur hian rohanami, asa hoba selakanami, jala sonak kami lahomate, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliyaman nami na di Banua Gijang, saya penerbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu. Saya saut malam meniroham di Banotongon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapa hari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan debata maho. Di sordakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Amen.